Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Алнашысь 49 семьяос чидатэк корка пыронзэс возьмало. Соос шаерын улӥсь эшшо 9 сюрс котыр семьяосын ӵош «Ветхое жильё» программае пыремын, соин выль улонни басьтозы. Программа 2017-тӥ арозь чакламын. Алнашын али куинь юрт пуктӥське. Лэсьтӥськисьёс ужъёссэс йылпумъяны чаклало сӥзьыллэн кутсконаз. Крышаез тоже сисьмемын ини. Адӟиське ини со, не подлежит форма, после войны форма. Алнаш черкогуртын улӥсь Леонид Фёдоров пересьмем юртсэ возьматэ. Зэм но, корка вуж, 30-тӥ аръёсы пуктэмын. Та юртын улыны уг луы ини, котыр сисьмемын, пурысьтамын. Соин Фёдоровъёс семьяенызы кылем арын огдырлы мукет юртэ улыны выжизы. Ну, чаклан табере, учкон, та улын-то невозможно, шуод-а, мар-а ни. Татын куать адями али данный момент улэ. Одӥгез потӥз ини. Ну, витез потоно. Поснос сюрем программая. «Ветхое жильё» федерал программае Фёдоровъёслэн семьязы но сюриз. Куинь ар черодын сылӥзы. Вуж коркаез 34 квадрат метр ке, вылез но сомында ик луоз. Со программая чакламын. Алнаш черкогуртын куашкан калэ коркаосты сэрттонъя программа тямыс арлэсь кема ужа. Та дырлы 121 семьялы трос квартираем 14 выль юртъёс ӝутэмын. Алнаш район та удысъя туж умой азинтэ ужзэ, потому что вань районъёс та программая уг ужало малы ке но, но ми туж рос-прос басьтӥським та программа борды и лэсьтӥськом уже юртъёс. И туннэ нуналлы та дыр куспын уже 120 миллионлэсь ятыр уксё больше освоить каремын ни. И туннэ нуналлы верано ке, милям районын снести каремын 27 аварийный корка. Али Алнаш ёросын трос квартираем куинь коркаос лэсьтӥсько. Солы 50 миллион манет пала уксё висъямын. Татын ӝутэмын ини куинь этаж, ваньмыз, али лэсьтӥське липет. Кыле на ещё пуш ужъёс, отделка. И всё вроде бы. Та арын ик сӥзьыллэн кутсконаз куинь выль юртъёс йылаз-пумаз вуттэмын луозы. 49 семьяос корка пыронзэс пусъёзы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын Приволжск федерал округысь оборонно-промышленной огъетэ пырись предприятиосыз азинтонъя советлэн кенешонэз радъяськоз. Сое ортчытоз Россия президентлэн ПФО-ын оскем муртэз Михаил Бабич. Кызьы ивортэ полпредлэн пресс-службаез, кенешонэ пыриськозы оборонно-промышленной предприятиослэн кивалтӥсьёссы, Россиысь военно-промышленной комиссилэн ёзчиосыз, оборонная министерствоын ужасьёс. Михаил Бабич «Калашников» концернэ но пыралоз. Кивалтэт туэ понна «Бренд Удмуртии» элькун конкурсэз ортчытон сярысь пуктэтэз юнматӥз. Таӵе вожвылъяськон 2003-тӥ арысен кутскыса радъяське. Со рынокез вылӥ ӟечлыко продукциен тырмытыны, маркетинг но реклама удысъёсы туала технологиосты пыӵатыны, асьме ваньбур поттӥсьёслэсь вожвылъяськыны быгатонлыкъёссэс кужмоятыны юрттэ. Ӵошатсконэ пӧртэм ваньбуретэн огазеяськонъёс, нимазы тыршись ужбергатӥсьёс пыриськыны быгато. Мим вожвылъяськонэ 90-лэсь ятыр предприятиос пыриськизы. Соос пӧлысь 43-ез вормисьёсын ялэмын. Со сиён-юон поттон, переработка, капчи промышленность, вузкарон, калыкез сюдон, бытовой юрттэт сётон удысын тыршись предприятиос. Америка но ЕС ласянь санкциос ялэмын бере, тросэз рос-прос тыршо импорт интые рыноке тросгес асьме ваньбур вуттон бордын. Пенси фонд ветеранъёслы коньдонэн юрттэт сётъяны кутскиз. Тыриськонъёс Вормонлэн юбилееныз герӟаськемын. Озьы 26 сюрс котыр шаерын улӥсьёс быдэн 7 но 3 сюрс манетэн басьтозы. Со понна нимысьтыз заявление курон гожтоно ӧвӧл. Вазиськоно Пенси фондэ, отын та тыронъёслы кулэ луись ужкагазъёс вань ни. Туннэ Удмуртиын «Георгиевская ленточка России» акци кутске. Калыкмылэсь батыр луэмзэ но Быдӟым Вормонэз данъясь тодметэз вань мылкыд карисьёслы люкылозы элькун волонтёр корпуслэн ёзчиосыз. Таӵе ужрадъёс ортчозы шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз: урамъёсын, синпелетъёс, бадӟым вузкаронъёс вӧзын, бадӟым предприятиосын но огазеяськонъёсын. Со ужрадэз дасяськом ни, азьло ик люкаськемын ни волонтёръёсмы, соин ик адямиос дась кутскыны тани та акциез. Волонтёръёсмы, егит калык потозы ульчае, тани Вавожын центрын сётскалозы калыклы георгиевской ленточкаез. Шаерамы азьланьтӥсько Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы сӥзем чеберлыко ужрадъёс. Одӥгез соос пӧлысь «Голоса Победы» нимо элькун фестиваль-конкурс. Ортче со «Салют, Победа» огъя Россия фестиваль улсын. Вожвылъяськонэ пыриськизы шаерысьтымы 55 коллективъёс. Соос пӧлысь 38-эз финалэ потӥзы. Шулдыр кырӟанъёсын пумитало егитъёслэн юртазы фестивале пыриськисьёсты. Татчы вуизы шаерысьтымы пӧртэм коллективъёс. Туннэ соос вожвылъяськозы кырӟанлэсь пуштроссэ актёр амалэн возьматыны быгатонлыкъёсынызы. Шаркан ёросысь Быги гуртысь «Зоринча» ансамбль дасям «Ой, туманы» кырӟанъя композицизэ. Не уйдёт чужеземец незваный, своего не увидит жилья. Ми котькуд конкурсэ пыриськыны турттӥськомы, малы ке шуоно, кыӵе ке но мукет коллективъёсты адӟиськод ке, астэ возьматӥськод ке, коллективлэн но кыӵе ке но развитиез мынэ кадь мыным потэ. Пӧртэм сямен усьтыны быгатӥзы кырӟанлэсь пуштроссэ конкурсэ пыриськисьёс. Кин ке дасям быдэс спектакль, кин ке кырӟанэз юнматӥз эктонъёсын. Туж сюлэмез бугыртӥсь историзэ мадизы Игра ёросысь Сэп гуртысь ветеранъёслэн хорзы. Возьматонзылэн шор сюлмыз — егит пияшлы вурем дэремлэн ортчем сюресэз. Та зэмос учыр вылэм Пӧлым гуртын. Нимыз солэн вал Гриша. Нош сое туж, значит, небыт кылын гинэ вераллязы Гриня шуыса. Солы вал 17 арес, куке война кутскыку. Войнае нуизы солы 17-ем арес дыръяз. Только-только сое кутӥзы вал бригадире. Солэн кылиз яратоно нылыз Настяез. Мамаез витиз туж кема, ну, анаез витиз сое туж кема войнаысь, но Гриша ӧз берты. Али та дэрем утиське Зураысь шаертодонъя музейын. Кырӟанэз актёр быгатонлыкъёс, костюмъёс, пластика пыр возьматыны — таӵе куронъёс пуктэмын вал коллективъёс азьын конкурсэз радъясьёсын. Мы в республике его ни разу не проводили. Конкурс актёрской песни, чтобы все чувства, которые автор песни и музыки вкладывает вот в песню, чтобы они могли актёрски прожить и донести до зрителя. Вожвылъяськон ортчиз кык этапен. 55 коллективъёс но нимаз артистъёс пӧлысь финалэ потӥзы 38-эз. Гран-при утӥз Кизнерысь егитъёслэн коллективзы. Светлана Кибердина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь лыдӟиськонниос «Библионочь» Россия акци борды итӥськозы. 24-тӥ оштолэзе библиотекаосын пумиськонъёс «Время Ч» ним улсын ортчозы. Ӧнерчиос пусъё: библиотекаосын ужасьёсты огазеяло Ч букваен кылъёс: «Читатель, человек, чудеса». Вылаз ик мынӥсь ар Чайковскийлэн но Чеховлэн юбилейёсынызы герӟаськемын. Ижкарысь ваньмаз ик лыдӟиськонниосын 24-тӥ оштолэзе тодмо гожъясьёсын, кылбурчиосын, книга поттӥсьёсын пумиськонъёс ортчылозы. Озьы ик соку библиотекалэн вашкала фондъёсынызы тодматскыны, конкурсъёсы, викторинаосы но ярмаркаосы пыриськыны луоз. Кызьы тодмо, акцилы дасясько Ижкарысь Красильниковлэн музей-юртэз но Ижкарлэн музеез. Ӵукна понна ваньмыз иворъёсмы. Выль нунал ваёз выльёссэ, соосын тодматом ӝытазе. Пумиськытозь.